Aji itu message te moi apni ke kotha koa piche moi adha he khotom kurisile, moi to itu din adha he khotom kurise. So, itu la continuation ase actually. Aru itu la continuation te jai kena itu mohan atma te keneka takra hobo lage karo koa to hoile itu bachane ase de. Ephesians chapter 4 verse 22 to 24 te laga tate para he moi shuru kuri ase. Ephesians chapter 22 verse 24 likhia laga. Yate ki likhia ase? Itu para tumi khan poila laga purana manu ke to hoile butai dibi. Matlab, itu ke ulabole na dibi kobo. Itu ke no, aur purana manu to jun to hoile ki hoi koise? Dangor to hoile, bia hoi kena dangor hoi koise. Aru mohan ke jukai di kena Bible te likhi kena ase, "The old man which grow corrupt according to deceitful lust," koise. Bishes bhag te moi khan ke jukai dia to hoile mohan kiba dekhai kena manu khan jukai de re bisi bhag te. Itu nisna, itu purana manu te tu asu koise. Second te likhise, itu karne notun to hoi jabi, atma te, apna mon laga atma te notun hoi jabi. Aru notun manu lagai lobi, jun tu Isor pra apni khan ke bana ase, ekta hosa dharmikta te aru pavitrata te banai kena ase koi kena likhi kena ase. The first verse te, yate mohan itu Bible te saise koile, old man, new man. Na nohoi, purana manu, notun manu dikhe de, duita manu dikhi ase yate. Nai, duita manu te apuni kuntu manu te ase check kuri sabi keta keta. Eta bi to purana manu para chuli ase na, notun manu para chuli ase. Right? So, itu duita bhal para saise koile, sobse first te mohan ke likhi kena ase, purana manu ke to murai dibi, purana manu ke ulabole na dibi, purana manu ke cholabo na dibi, koi kena Bible te bisi clearly likhi kena ase. Yadi apni kiba kora nai koise koile, itu para he raj kuribo. Aji bisi bhag te Christians khan afsos la kotha ase, notun jiban pai kena ase, pavitra atma te bhorta hoi kena ase, hoile bi ita bi tahan la jiban to hoile, itu purana manu ke para he raj kura ase, itu purana manu para he chola laga to mohan bisi manu la jiban te pai de. Tahan moi itu dusra kotha te koise koile, tahan to hoile ki sai, ki hune, ki mehsus kore, itu para bisi chuli kena ase. Sabi, itu para he manu khan apni jane na najane, itu para he bisi bhag te mohan la jiban te ekta golti mohan kora to hoile, kitia mohan bisi khushi thake, itu time te nirnay loi. Kitia mohan bisi khushi time te decision loi, ya mohan kitia afsos thaka te decision loi. Na nohoi. That's too dangerous. When you're too happy and when you're too sad, making a decision, itu te kora bisi dangerous ase de. Itu no hushar nokori. Itu karne apni bisi khushi thaka time te bi nirnay nolobi, decision nolobi, aru bisi afsos. Mohan Bible nohoi kena manu khan la ghatna khan hunise koile na, afsos thaka te noa laga decision khan para tahan la life barbad hua bi ase. Bisi afsos thaka ne, hai, moi etu manu para moi ke morom nokore, moi la baba para morom nokore, ama para morom nokore, moi bua para to muri jai bhal ase koi kena, kotha khan koi na decision loa to hoile, kunba manu khan etu para jai na suicide bi kora ase to. Kile? Afsos thaka laga decision khan loa to ase. So etu para mohan ke itu to hoile kile hoi ase koile mohan mehsus kora, sa para, manu koa para, huna para, chola para he hoi ja ase. Itu ne ki koi? Sense rule bi koi. Itu para mohan ke aji ki kuribo laga ase? Moi itu last time apni koise. Ki cheez ke bi apni taike nakhilaile itu muri jabo. Yad kuri ase nai? Ki cheez ke apni nakhilaile ki hoi jai? Itu muri jabo to. Na no, stop feeding it. It will die. So aji mohan laga jiban te aro itu cheez khan ke, gao mongso la cheez khan ke mohan bon kuribo lage, juntu Bible la clearly likhi kena ase. Itu aru Paul para koi, moi sob kuribo pare, Jisu Krista para juntu moi ke takot de koise. Amen. Amen. That means Jisu para tai, Paul para likha laga bachan te mohan jani ase, tai nije bi koi, itu sob kuch to, tai la life te bi ghati kami khan thaka ase de. In the midst of ghati kami te bi tai ki korise, moi sob to Jisu Krista para moi ke takot de para kuribo pare. That means aji apni aru moi bi kuribo pare. Amen. Apna neighbor ke sai na kobi to, kuribole paro apni kobi. Amen. Now, mohan la jiban te purana manu para kile raj kuri ase koa te kiman bhag te najana para bi ase to. Bishi bhag te mohan najana para hi ase. Mohan bishes kurina ami Bible te bhal para saise koile, mohan Jisu Krista te jiban dia piche te mohan notun jiban paise. Kiman jon notun jiban pai jaise? Mohan sob manu notun jiban pa ase to? Na nohoi. That means mohan notun hoi kena ase. Bible te mohan ke itu notun manu to lagabi koi ase to. Na no, notun manu to lagabi koi ase. Itu notun manu to kun ase, itu lagai kena itu hisab te berabi koi kena mohan ke clearly likhi kena ase. Ekdom clearly para likhi kena ase. Itu notun manu to keneka manu ase koile, bhal para saise koile, Ephesians 4:24 laga NLT translation te eneka koi. Tahan la notun nature to. That means byabhar khan to hoile to lagai lobi, created to be like God, koise. Wow, moikhan ke osol notun jiban pa toh moikhan ke kinika banaise? Bible te beginning te Genesis chapter te ki koa ase Isor pra? "Let us make man in our own image." Ami moikhan nisna banabo koise toh. That means, apni notun jiban pa time te notun jiban hua toh kinika wala jiban ase? Isor thaka laga nisna jiban ase toh. Amen. To Isor toh ki ase? Pavitra ase toh. Isor toh ki ase? Righteous ase toh. Na nohoi. Isor toh kinika ase? Shaktisali ase. Isor toh kinika ase? Raj kora laga ase toh. So aji moikhan la jiban bi itu ase toh, dharmi laga jiban ekta, holiness laga jiban ekta ase, raj kora laga jiban ekta ase. Amen. Itu jiban toh moikhan lagabo laga ase. Hoile bi, bisi bhag te moikhan ki hoi jai koile, itu purana manu aru notun manu laga, notun manu bi ase, purana manu bi ase. Bisi bhag te purana manu moikhan la jiban te raj kora toh hoile, moikhan kun ase najana para ase de. Bishes kuri kena purana manu moikhan la jiban te raj kuri thaka toh, moikhan purana manu se bera laga reason de ekta ase, notun manu toh kinika ase koina najana para ase. Itu para, itu scripture te verse 22 aru 24 la majo te, 23 laga majo te likhi kena ase. Purana manu aru notun manu la majo te ki likhise? "Be renewed in the spirit of your mind." Notun jiban toh hoi jabi, apni la bhabna toh hoile. Etia apni la bhabna toh hoile apni change kuribi. Apni janibi etia apni kun ase, notun toh hoi jabi koa ase toh. So notun toh hoile aji moikhan automatically nohoi. Ki cheez ke janibo karne bi apni tola gyan toh lage. Itu Isor pra ki koi, tala bachan te, "Moi la manu khan toh nosto hoi ja. Moi la manu khan nosto hoi ja toh gyan la kami karne ase," koise toh. Gyan ki ase? Apni la hak ki ase? Apni kun ase? Najana para ase toh. Aji moikhan na, biswasi khan, bishes kuri kena, ekta komjori biswas la reason de ki ase koise koile, simple as this, apni najane apni kun ase. Yate apni hosa para apni jane apni kun ase koile raj kuribo toh. Bible te clearly likhi kena ase, jiman jon anugrah toh hoile, Isor laga gift of righteousness aro grace toh hoile abundance of grace receive kuri loi, loi loi koi tai jiban te Jisu Krista para raj kuribo koise toh. Aji moikhan raj kora la jiban ase toh. Amen. Raj kora la jiban ase. In fact, Jisu laga jiban kenika ase, same jiban aji moikhan jiabo laga ase. Tai kenika ase yate na, enika he moikhan la jiban jiabo laga ase. Moikhan Jisu Krista etia kenika life toh jiai ase, same life aji moikhan etu prithibi te jiabo laga jiban toh ase. Hoile bi itu jiban toh jiabo karne aji moikhan laga parivartan, moikhan la mon toh parivartan hobo lage. Moikhan ki bhabna kore, itu toh kuribo lage. Why it's so much important koile, bishes bhag te moikhan ki dikhe koile, moikhan notun jiban pai jai, moikhan notun jiban pai na moikhan la atma toh jonum hoi jai. Hoile moikhan la bhabna khan, moikhan la gaw khan toh change hua nai toh. Etu change hoi kena nai, etu same ase. Etu para notun jiban pai kena thaka time bi, etu bhabna khan te toh poila parai ki kobo, ekta computer te deposit kura rakha nisna ase. Apni computer te ki bi dhali dibo information, etu dhala hisab te he screen te bi ahi jai, chuli jai. Kile already deposited ase toh. So moikhan Jisu Krista te napa time te, etu age te kisim kisim la cheez moikhan la life te deposit kuri na thaka laga thaki parai. Etu para he kiman bhag te, etu nahata para he moikhan kiman bhag te notun jiban toh jiabole napare na thake. So etu purana ki ki bhabna bichar ase, ki ki deposit, sob ke hatabo karne Bible ke notun toh hoi jabi, notun toh bhabna kuribi koise toh. Etu sob kuch first te ha toh kenika aise? Etu apni la purana jiban te apni chula toh kenika ba chulise? Apni bhabna kuri sabi toh. Sai kena ase, hoi na nohoi? Na nohoi? Apni chola ki para man sai kena ase, eta kobole, huni kena ase, duita kotha ase, besi bhag te sai kena, huni kena. Aji bi enika chule manu khan, sai kena, huni kena ase. Manu ki hunibo, etu hisab te chulibo, ki hunibo, ene hisab jabo, ki sai ase, etu hisab te kore toh. Na nohoi, ekta fashion ahi jabi, joldi jai, kile, manu kobo nalage nohoi, notun fashion ase koile, suddenly the fashion chu ki kuri ase, dikhise apni chuli ase toh. To dikhi ase na nai, apni kenika apna jiban toh cholai loi jai ase? Ki cheez para cholai loi jai ase koile, apni ki sai ase, ki huni ase? Right? Etu para moi khan ke etu sa aro hunia toh change kuribo laga ase. Sa aro hunia toh change kurile bishi important ase. Bible toh loi kena moi khan bujibo laga ase. Kile koile, moi khan la mon toh na kot jai, moi khan la gaw bi enekai jai toh. Na nohoi? Hoi na nohoi? Na najai apni laga? Jai na najai? Come on, jai na najai? Come on, early in morning utha logot apna bisna la osor te mobile thakise koile mobile dekha ase, mobile te hath jai na najai? Thank you. Come on, man, notes and bhal ase. Baki khan toh najai. Hey, church khotom howa pichot age te ahi prarthana kuri dibo. Jai toh, na nohoi? Simple as this, moi ki jai ase, dikhise jaise, so ja logot logot moi la body bi jai jai. Kunba la body na hath jai jai. Hello. Suku khuli kena pratna kuribole shuru na poila poila hat jai jai. Kali rati girlfriend ke WhatsApp likhisile koi message sa poila poila jai jai. Why is that? Simple as this. Apni ki dikhise etu jai ase. Ya hunibi jai jai to. Na nohoi? Bisna te ase maiki para, "Cha hoise de," koise, "Oh, ahi ase." Simple as this. Eku definition, iman kara definition nalage de, moikhan kenika chule koa toh, hoile ki sai ki hunia para asu toh. To itu purana manu enika thakise. Manu enikai chuli thakise, mala system toh enika banai thakise prithibi para. Itu para Bible te ki koi, itu para prithibi nisna nochulibi koi de moikhan ke. Prithibi nisna copy nokuribi koi Bible te. Romans chapter 12 verse 2 te ki koi, "Do not conform any longer to the pattern of this world," koi do. Prithibi nisna copy nokuribi koi do na. Kile Ephesian churches ke Paul para warn kuribo la, kile moikhan remind kuri ase? Tai jani asu do, enika hoi do. Copy nokuribi kile copy kore? Na nokore apni? Ekta khali kore, baki khan nokore? Come on, be honest. Bisi bhag te na church ahine iman honest bi nohobi. Kura la jaga te kore koi dibi, right? Honest hobi na. Bisi bhag te na etu para kene kene church te funny thing is na, ekdam ki kobo? Sida manu church te dikhibo apna. Over sida na. Bahar te tera thakile church te over sida thakala dikhe. Ekdam nokole ekdam Quran. Come on, be honest. Isor la ghor te apni honest hua nai koile, kente kun jaga te honest hobo apni? Amen? Right? Be honest. Be honest. So, itu para ye clearly ki, "Do not conform any longer to this, conform to this age," koise to. Matlab, itu prithibi laga niyom kanun nisna, niyom khan nisna na berabi. Simple as this. Sai, why? Aru itu kenika bera apni? Sai kena, huni kena. No, no, simple as this, right? Sai kena, huni kena. Apna neighbor ko kobi to, sai kena, huni kena. Simple as this. Bible te bi toh moikhan ke ki koi? Itu para he scripture te saise koile, Proverbs chapter 4, tate ki likhi na ase? 4 verse 20 and 22 te. "My son, give attention to my word." Moi laga chokra, moi laga chokri, moi tu kobo, moi laga bachan te dhyan dibi. "Incline your ear to my saying." Moi laga kotha te kaan do lagabi. Kun laga kotha te koise? Isor para ki koi? Tala kotha te kaan do lagabi koise. Right? Tala kotha te kaan lagabo karne koi, pastor tala kotha te kot din bhar kaan lagibo? Age te brother Menkatar koi jaise, Spotify ase. Kaan lagabo mon ase hole kam bi kuribi, Spotify para message bi huni thakibi. Itu ahibole ase. Amen. So, moi laga bachan te dhyan dibi, that means hunibi. Right? Next ki koise? "Don't let them depart from your eyes." Suku la age para jabo nadibi koise. Wow. Suku la age te bachan rakhibi koi ase. Powerful nohoi? Then why is that so? Suku la age te moikhan bachan rakhibo parise koile moikhan itu he dikhibo to. Na nohoi? Aru Isor laga kotha moikhan hunise koile moikhan itu hunibo, itu dikhibo, ki dikhibo, ki hunibo, eneka he chulibole shuru kuribo. Hallelujah! Israel khan laga na, poila la, purana niyom te Israel khan laga, tahan ke niyom ekta te ki dise koile, Isor para koise, "Moi la kotha khan tohan la door post te rakhibi. Boha time te, ja time te, utha time te, bira time te bi, moi la kotha to kobi to la bacha khan ke," koine Isor para koise to. Why is that so? Isor jani ase, yadi koa nai koile, tai laga rasta te na berabo jani ase. Itu bhag te kiman jaga te Israel khan to hoile, tahan la bacha ke to kobole pahora para, tahan la bacha khan backslide hua ase to. Aji buji pai ase na apne? Bible te ekta jaga te ase, ekta generation aise, juntu para tu Isor ke najana hoise koise de. Kile? Kile Isor la kotha kobole bon kori dise. Aji moikhan ke Isor laga kotha kobole bon korise koile, manu jage na kali Isor ke najanibo. Hallelujah. Aji apni la ghor te apni Isor laga kotha koise koile, apni nimite bi ase, plus apna family nimite bi ase. See, itu para kobole laga why? Because hunie to moikhan. Itu hunie. Yadi itu kora nai koile by default koi de. Manibi na manibi, ene dusra kotha to apna hunibole ase. Na nohoi? Jetia apni dusra kotha to hunibole shuru koribo, itu para apni ke cholabo. Aji manibi apni na manibi, morning marlo na sam tok na. Kotha iman bishi apni logote ahibo, ki kuribole? Apni ke dominate kuribole, apna jiban te raj kuribole, apni ke cholabo karne ahe to. Kothai ahe to. Na nohoi? Kotha anai koile photo khan ahibo. Ki ki khan ahibo. Itu para ki kore dominate kuribo laga aso. Apni dikha piche te, ho itu. Ki hunibo? Ho eneka. Eta ekta ki la huni ase, Nipah virus kala wala jao suru ase. Hoise, Nipah virus karne manu khan ta alarm hoi ase wala. E Nipah virus bole, Sipa virus bole, Tipa virus bole bi. Manu ke kun hobo? Ma Jisu la khun pra bon hoi kena Jisu laga under te ase manu. Hallelujah. Itu ki dikhai, Saitan ba ki kuri ase? Bhoi to dikhai ase tai. Aru ek bar bhoi apna jiban te aise koile na, hoise barbad hobole shuru hoi jabo apna. What is that? It sob to ki ase? Apni la jiban te raj kuribo karne ase. Apni la jiban te raj kuribo parise koile hoise to apni ke cholai lobo to tai. Na nohoi, ki para? Bachan para. Ki para apni ki sai ase? Itu para Bible te moikhan ki koi? Prithibi nisina nokol nokoribi. Kiba apni la suku para sai ase koile bon kuri dibi. Kiba huni ase koile bon kuribi tu ke. Why? Itu nokol nokoribi. Bible ki koise? Simple as this. Do not conform any longer to the pattern of this world, but renew your mind. Be transformed by changing your mind. See? Change hobi koise to, mon bodli hoi jabi. Can I have Romans chapter 12 verse 2 again? Tate likha te ki koise? Be transformed. Be transformed by renewing of your mind. Apna mon, apni ki bhabna kore, itu change kuribi koise to. Scripture te bisi clearly dikhai kena ase de. As a man thinketh in his heart, so is he. Ekta manu para ki bhabna kore, tai hitu ase koise to. Wow. Wonderful nohoi, moikhan bhabna, moikhan ki bichar kore, itu hisab te itu manu ase koise. Powerful ase de. Powerful ase. Scripture te itu moikhan ke renewal kuribi koi kena iman bhal pra moikhan ke di kena ase. To itu renewal la area te moikhan kiba renewal kuribo lage? Isor la kotha para hi ase. Isor la kotha para renewal kuribo laga ase. 2 Corinthians 5:17 apni jani ase. Yate kunba manu Jesu Krista te ase, tai ki ase koise? Notun ase. Ki ase koise? Notun ase. Purana ki hoise koise? Ki ahise aru? Notun ahise ase koise. Kiman jone bachan biswas kore? Bachan biswas kore apnar? Apni ki manu ase? Purana na notun manu ase? Notun manu ase to. Hoile purana manu everyday ahi kena apni ke challenge kore nokore? Kore na? To purana manu aha ne apni ki koina kotha kobo lage? Apni kun ase koina kobo lage to na nohoi? Right? Itu ase to main to, bisi bhag te manu nokore to. Manu ne chari diye. Notun manu ase, apni itu kobo laga ase, bhabna kuribo laga ase, morning hobi, sham hobi, bhabna kuribo laga ase. Joshua ke kile koise? Promise land te naja age de Isor para ki koise? Tai para ki koise? Moi laga kotha to hoile morning, din rat to hoile, din rat to hoile meditate kuribi koise tai para. See Joshua 1:8. Can I have Joshua 1:8? Joshua 1:8 ki koi kena sabi to? Let's see. Joshua 1:8 ki koise? The book of law. Kiman bhag de Isor la byabostha kobo, Isor la kotha. Apni laga mukh para jabo nadibi koise ho. Wow. Yate mukh la kotha koi ase nohoi. Na nohoi. Mukh kile iman powerful? Apni jani ase? Mritu aru jivan kote ase koise? Jiba te ase na? Kun kun ki kobo itu pabo koa nohoi. That means apni bachan koise koile apni itu pabo to. Na nohoi, apni bachan koa ase koile apni itu hisab te pabole shuru kuribo. Apni itu hisab te hobole shuru kuribo. Apni itu hisab te chulibole shuru kuribo. Apni kobo, "Moi Jisu Krista te ase, moi notun hoise, purana manu hati jaise, moi notun ase," apni koile apni itu nisna he chulibole shuru kuribo. Na nohoi, hoile manu ki kore nokoi to. Manu nokoi de, sob itu koa to pastor ke chari dibo, leader khan ke chari dibo. Nai, apni kobi. Itu apni kobo laga ase. Morning te aina te jai kena apni nije ke sai ase, bhal sabi, bhal ase, chul khan siaribo lage, makeup kuribo. Hoile itu kuri thakan de, apni nije kobi. Moi notun hoi kena ase. Purana manu khotom hoise, itu nai de, itu morise de. The old man is dead, dead, dead kobo laga ase. In other words, itu to hoile pap te mori kena jaise, kam nokore de, koa laga hobo laga ase. So when you begin to itu kobole shuru kuri loi gole, ki hoi jai? Manu enekai chulibole shuru hoi jai. Joshua 1:8 la bachan te bisi shaktisali ase to. Tate sabi to ki likhise? Byabostha laga niyom to hoile tumi la mukh para najabo lage. Itu te din rat, din rat, wow, din rat, din rat. Aji manu din rat, kiman din rat to bachan to bhabna kore? Din rat kore na nokore? Nokore to na? Kunba manu na Sunday tak to Bible bi nothai. Din rat na kothai chare bi. Dum dam, khichir pichir, WhatsApp para loi kena, YouTube para loi khichiri michiri dum dam yate dhali kena thake. Bachan to nai, nai. To jitia samasya ahat mane khara kuribo napare. Kot para itu para, "Oh, YouTube moi ke bachabi, oh, Insta moi ke bachabi." Nai bo bachabole. But when bachan ase apni logote, se bachan apni dhali kena ase, samay ahat apni ki koi, likhi kena ase, bachan te koi kena ase, kol paribo to, hallelujah, hallelujah. Apni bujibo laga ase. Apni kobo, "Pastor, moi la jiban sob thik thak ase." Iman kebe bi nokoribi. সময় আহিব, apni la jiban te hawa pani bi ahibo. Bisi bhag te na manu golti ki kore jane? "Eta moi la jiban sob thik thak ase, moi ke eku nalage." Naghumabi bhai sahab. Uthibi, jagibi. Ahibo, ahibo, ahibo. Itu karne naha age te poila jama kuri kena thakise koile, bunduk to guli bhorta thakise koile, tai mane ulai kena dang, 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 dang maribo paribo. Hallelujah. Itu para biswasi khan aji khali kandibole jane. Shortcut te result ko bisare, kile tahan kun ase najane to. Tahan janibo lage tahan kun ase. Apni notun jiban pai kena ase, notun ase, etu notun manu kun ase? Number one, dusra saise koile Bible te ki likhi na ase? Galatians chapter te. You're all sons of God through faith in Jesus. Wow, apni khan sob tu ki ase koise? Isor laga. Oh, sons likhi kena ase, etu daughter bi ase de. Sob bi apni Isor laga bacha ase koise apni khan tu. Moi khan tu Isor laga bacha ase koise. Hallelujah. Hallelujah. Moi apni ke testimony, Pastor Ankit la testimony ekta hunise, moi bishi khushi lagise, ene apni ke kobo. Poila bi koise moi etu. Ekjon manu la ghor te tai Saitan khetabole jaise koise. Prachar matise, khetabo jaise bola. To tai ke Saitan khetabo ja to hoile, biya atma laga la chukri ekta thaki kena khetabo jaise. Tai ke sai kena, "Moi jane tumi kun ase. Moi jane tumi kun ase." Koile tai olop bhabna koise, "Moi kun ase, kina jane etu manu." To tai olop bhabna koise, hudin, "Moi kun ase?" Kena hudise koise tai nijor bi. To tai koise, "Tumi Isor la bacha ase," koise to. Wow! Saitan jane. Saitan la sena sob jane apni kun ase. Hoile apni jane na najane apni kun ase? Hallelujah! Most of the time, moikhan ki jane koile, moi la naam Kishan Rana ase, moi Kishan Rana ase, moi Sagar ase, moi Menkato ase, moi itu te ase. Come on, itu ulai kena itu la bhitor jai kena anibi, apni Jehovah Isor laga bacha ase. Hallelujah! Hallelujah! Tai koise, tai to itu biya atma koise, "Tumi Isor la bacha ase." "Hoi, moi Isor la bacha, Jisu naam te ulai jabi," koise, ulai jaise koise. Why is that so? Because jenika Isor ba Jisu ke morom kore, enekai apni moi ke morom kore. Hallelujah! Oh, glory! Jitya apni tu janibo, nijor janibo na apni kun ase, life ene change hoi jabo. Jitya apni nijor ke sabo. Aji scripture ahise, bachan ahise, apni tu ase. Isor laga bacha ase apnar. Amen. Apnar neighbor ke kobi, "Apni Isor la bacha ase." Eta apni nijor ke kobi, "Moi Isor la bacha ase." Alop biswas kono kobi na, kunba de hilabi nohole. Biswas nokore nisna ase apnar to. Kiman jon biswas kore apni Isor la bacha ase koina? Itu khan declare kuribi itu. Itu kobi. Itu kowa to nijor ke bi janani kora ase. Itu kowa to hoile na Saitan ke bi hunai ase apni kun ase koi kena. Hallelujah. Every morning to uthibi na kobi, "Notun manu apni kun ase? Moi notun jiban pa manu to ase. Moi notun hoi kena ase. Purana manu to muri jaise." Saitan tai ke nokobo. Moi to kha to toi. Itu khuini kha do. Tai ke thuka de. "Hoi, itu thakise. Itu to murise de, khotom hoise de, nai de. Itu to notun manu ase," apni kobo lage. Hallelujah. Yate apni kowa nai koile Saitan ahi kena koi thakibo. Tai ke chup korabole Isor la bachan ani kena apni kobo paribo, "Moi purana manu nohoi, moi notun manu ase," kowa laga hobo laga ase. Hallelujah. Bisi bhag te manu nokore do. Nokoi do moikhan. Olop dukh, "Pastor, prarthana kuri, kandi kena eku nohoi do." Apna gaon te kiba ekta bikha ani dibo. Bisi bhag te apni jane jane etu ke tolerate kurina bohe apni khan. Na nohoi. Olop gaa bikhai dise. Aya, moi la kombor bikhai ase. Ki hoise ajikali, moi la kombor ajikali bisi bikhai ho. Ki hoise? Ki moi buri hoi jaise ne ki ho? Come on. Bikha kot para ahe? Satan para ase to. Apni la kam ki ase? Te ana logot logot chupchap bohibo laga nohoi do. Apni ana logot logot ki kobo laga ase? Moi kobo laga, moi Jisu Krista mar kha para changai hoi jaise. Jisu la khun para moi to olop kini loise. Moi to bimari nolobo. Etia ulai jabi koina kobo laga ase na. Hallelujah. Apni kowa nai kole na. Apni chupchap bhal logot lo eneka muskurai eneka, "Thank you." Tai rakhibo to. 3-4 mahina pa last year la kotha ase. Moi la ekta back pain enka upor te kena niche to kena bikhala ase de. Manu ki ki naam di thake, moi naam bi lobo mon nai because I don't want to confess that also. Ahise, bikha olop bi nohoi, moi jani ase moi bikha ase. But in the midst of that, moi etu koi thakise moi nolobo. Moi tumi ke allow nokoribo. Kile etu gao la malik to etia moi ase to, Satan nohoi to. Apni jani ase na, etu gao la malik to kun ase? Apni ase to. Paul ba ki koi? "I discipline my body," koi ase. That means, moi la gao ke moi la under te ani ase, tai koi to. Hallelujah! To moi la gao ke koise, "Nai, moi nolobo, tumi bhal hoi kena just function kuribi, jeneka Isor ba toke banaise." Koi koi thakise, ketia gaib hoise najane. Ketia jaise najane. Then etu 2 mahina na kiman piche to aru ephale ahi jaise. Ekta chari kena ephale aru ahi jaise. Ha, tu kine kun koise tu? "Nai, moi nolobo, nai, moi nolobo, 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 nolobo," koise, olop din jai jaise, khotom hoi jaise. Na, aya Allah, etu hoise naki? Olop ena kora hoise. If you begin to do, there are many people aji ki kore tha nokoi. Apni notun jiban pai kena ase. Apni notun manu ase. Apni koa nai koise koile itu para hari jai, apni kobole suru hoi jabi, koa nisna he, apni hobole suru hoi jabo. Hallelujah. Hallelujah. Apni notun manu ase. Apni purana manu nai de. Itu anpar, gawar, drug addict, mudu kha, bebichar kora manu nai, itu sob mori kena khotom hoi jaise, notun hoi kena ase apna. Hallelujah. Itu notun manu ke raj kuribo dibole apni kobole suru kuribi. Jetia apni kobo, itu hobo karne nohoi de, apni ki ase itu koi ase apna. Call those things which do not exist as though they did. Juntu chis ke, itu chis ke kobi, juntu nai, hoile ase koina kobi koise to. Abraham itui korise to. Itu koa para nathaka la jinis to tala jiban te hua ase. Aji mohan ki kore, ek hafta koi, dui hafta kobo. Itu piche bon koi, "Khoi, pastor koisile, ek hafta korisile, dui hafta korisile." Nohoi. Moi apni ke ek hafta, dui hafta koise neki? Nohoi to. Koi thakibi, koi thakibi, koi thakibi, koi thakibi. Hallelujah. Why? Because apni koa lagate shakti ase. Yate jivan aru mritu ase koise. Apni ki koa ase, itu apni nimite hobo laga ase. Hallelujah. Hallelujah. Itu para he Joshua ke Isor para iman powerful dise to. Itu te dhyan kuri mon. Dhyan dibi itu te. Mon dibi itu te koise to. Aji mohan mon de, dusra chis te mon dibole iman expert ase. Apni ki ki te mon de najane, itya bi yate thakan de apna mon de bahar te thakibo neki? I don't know. Iman expert ase dusra kotha te mon dibole. How about in the word? How about bachan te? Mon yate dibi koise. Din rat mon dibi koise. Yes, apni ke pura Bible ek bare puribi koa nohoi. For example, 2 Corinthians 5:17 koise, itu bachan ke loi kena apni mon dibole suru kuribi na. Morning te uthibi, itu e khabi. Din te jabi, itu e khabi. Sam hoise, itu e khabi. Rati ghum ja ase, itu e khabi. Khai khai kena ghumabi na. The moment you begin to khai khai kena ghumai hisab te apni kobole suru kuribo. Itu ulabo to, apni ki deposit hoi ase, itu ulabo to. Bisi bhag te mohan ki kore, itu nokore, olop e kore nai. Itu kuribo laga ase. Hebrew le meditate la matlab Hebrew te haga to mutter koi. Kiman bhag te kobo laga bi ase, nijor jige koa laga. Apni jane kete kete apni complain kora, bisi dangor voice kore na complain kore apnar. Bisi dangor voice kore na complain kore. Nohoi to, bisi luki kena jana kore. Ki moi khali moi na ki, tai moi khali moi. You see that? Mohan la mukh la kotha to. Why not this word? Itu bachan kuribo pare to mohan. Na nohoi. Mohan jida itu kuribo pare koile purana manu ke murai dibo pare, notun manu ena berabo pare to mohan. Hallelujah. Isor laga bachan mohan ke kobole itu jimmewari apni ke di kena ase. Moi apni karne kuribo naparibo. Every time mohan ke, moi apni ke emphasize kore. Moi apni nimite koi dibo naparibo. Moi apni karne pratna kuribo pare, biswas tol dire khara hobo pare, hoile bi apni laga life banabole apni hi kobo laga ase. Apni kobo laga ase. Apni notun manu para apna jivan te raj kuribo dibo mon ase koile apna kam ase, Isor para apna bachan te apni ke ki koi apni kobole suru kuribi. Jita apni bachan te sai kena dhyan dibo, manan dibo, bhabna kuribo. Dun itu kuri, kuri, kuri thane ki hoi jai? Pavitra Atma, apna bhitor te juntu Pavitra Atma ase, tai para itu ujala ta dekhabole suru hoi jabo. Apni bujibole suru hoi jabo. Age te koa nisna, apni khan sob to hoile Isor laga bacha ase. Moi declare, ghosona koise apni Isor laga bacha ase. Na, itu ke loi kena, apni loi kena jai kena khabo laga, itu ke dhyan dibole apni laga kam ase. Jita apni dhyan di kena sabole suru hoise koile, apni dikhibo Holy Spirit para apni ke enlighten kuribo. Apni kun ase, itu bhal para bujibole suru kuribo. Then apna pratna bi iman interesting hoi jabo to. Jita apni janibo, itu sara srishti to hoile Jehovah Isor para bana ase, aru Jehovah Isor baba to apna baba ase koile, hoise to apni karne apni ke ki lage aru? Hallelujah! Hallelujah! Itu dhuribole janibo lage de mohan, besi bhag te. Itu kotha te aise koile apni janibo moi laga baba ase. Jisu Krista moi laga dada ase, apni kobo paribo. Hallelujah! Itu close connection to, itu bhabna pare, itu pare time time de na, sob hatai kena, ekta jaga te aji, bhui jabi, chupchap bhuibi, itu bhabna koribi, itu kotha bhabna koribi. Oh, Isor Baba, dhanyabad. Apni para moi ke apni laga bacha banai kena ase. Oh, besi dhanyabad, moi apni laga bacha ase. Kobi na. Kobole suru koribi. Dusra manu khan nuhunibi, it's okay. Jisu Krista huni thakibo. Jehovah Baba Isor huni thakibo. Tai heaven te bohi kena, "Yes, son, thank you. That's what I want you to do." Hallelujah. Besi bhag te manu nokore, itu para aji manu khan ke apni kun ase koile, besi komti khan kobo pare. Isor laga bacha ase koile reply dia la manu la mukh te besi komti thakibo. Apni kun ase? Oh, moi Pastor Kishan Rana ase. Manu besi bhag te manu la naam he age. Kita himmat ase nai? Jehovah Isor Baba la chukra ase moi kobole. Hallelujah. When you have that, itu answer aha to kobole, I'm telling you, Jisu Krista la ministry tai ki koise tai laga, tai Isor laga bacha ase koa tole, piche piche manu khan janibole shuru hoi jaise. Na nohoi? Thora, aji moi apni ke ki onurodh kuri ase koile, Isor pra apnar moi karne jimmewari di kena ase. Itu jimmewari to apnar moi lobo laga ase. Itu jimmewari ki ase? Apni kobi. Biswas para kobi. Again, itu ke na, ekta niyom hisab te nokoribi de. Bishi dangor golti manu bole kore, niyom hisab te kore. And tate faith na thake. Faith, biswas para koribi. Biswas para kobole shuru koribi. Jitya apni dikhibole shuru hobo, Isor pra apni ke already Jisu Krista sob blessing to di kena ase. Ephesians 1:3 la bachan to apni khan bishi manu jane. Jane na jane? Jane na jane? Ekjon khali jane ase. Baki khan na jane Ephesians 1:3 la bachan to hoile. Can I have Ephesians 1:3? Najane kole bi projector te dekhai dibo at least. Na? Itu bhal hobo neki? Chalo na dekha, sabi to. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly place in Christ Jesus koise. That means Jisu Krista te mohan ke sob atma laga ashish to hoile di kena ase koise to. In other words, Jisu Krista para logote ki ase na, itu to mohan ke already di kena ase to. Jisu Krista logote relation thaka bi mohan ke di kena ase. Jisu Krista para kuria laga to sob apna moi laga ase to. Moi to kotha te dhyan di kena thakise de. Dhyan di kena ghor la bahar te bhabna ene kuri thakise. Itu bachan ke loi kena moi dhyan kuri thakise. Itu bachan ke loi dhyan di thakise. Then another bachan, 2 Peter 1:3 bi loi kena moi olop mon di kena bhabna kuri thakise. Itu loi kena na sai kena, Isor pra moi ke pura atmi ke ashish di kena ase. That means moi ke laga laga to hoile sob di kena ase. Kile 2 Peter 1:3 te koi do, as his divine power has given us everything that pertain to life and godliness. Moi ke laga laga sob to hoile tai already di kena ase. Itu kote ase? Jisu te ase to. So moi la focus to kot thakibo laga ase? Jisu Krista te ase to. Moi la focus to ifile bi nohoi, ufale bi nohoi. Jisu te sabo laga ase. Kile moi la sob to hoile Jisu te ase. Sob to moi Jisu para kuribo pare. Their Bible te Acts chapter 17:20 te bi, 28 te ki koi? Etu koi de moi Jisu te, in him I live, move and have my being. Jisu te he moi thakibo, Jisu te moi bachibo, Jisu te moi la sob ase koise to. So itu kotha te sai kena thaka ekta cheez moi dikhise, moi ke laga la sob dikhi na ase. Isor pra moi ke plan and purpose, tala plan and purpose rakhi thaka to hoile, moi ni moi ke ki lage? Itu tala purpose moi la jiban pra pura hobole moi ke ki lage koa to tai already moi ke dikhi na ase. Dibo nohoi de, dikhi na ase to. Already dikhi na ase. Itu ki ase? That means spiritual gift bi ase. Tala kam kuribole atma la vardhan bi ase. Itu atma la vardhan tithai moi la jiban pra bishi ulabo shuru hobo, jiman moi tala te faithful hobo, jiman moi dedicated hobo, jiman moi consecrated chuli thakibo, tai koa la kotha mani thakibo, imane itu vardhan khan bi ulabo laga ase. Aru once vardhan ulabo shuru hoise na, baki cheez khan ke, prithibi la cheez khan ke dhyan dibo nalagibo de, itu eni ahi jai. Eni ahi jai. Bible te koi do, gift. Gift para he moi khan ke dangor dangor manu la age te loi jabo karne koi ase de. To Isor laga itu vardhan khan to hoile apni already blessed ase. Apni tu sabi blessed ase. Apni health, apni la gao sob thik thak ase, apni sabole shuru kuribi na. Apni nije ke sabi to, Jisu Krista te moi blessed ase koile itu bhabna kuribi. Jisu Krista kenika ase? Itu moi ketia apni example de. Tai kenika ase? Tai hata kata thik ase ola to? Na nohoi. Na nohoi. Tai bimari ase? Nai to na? To tai logot nai koile apni nai to. Na nohoi. Tai logot kami ase? Kami nai na? To apni nai to. Itu sabo laga ase apnar. Na nohoi. Tai ke Jehovah Baba para morom kore nokore? Kore to. Apni ki kore? That means itu sabi na apnar. Na nohoi. Tai bijeta ase nohoi? Hoi na nohoi? To apni bi ase, apni tu sabole shuru kuri dibo mane, yet in all these things we are more than a conqueror through him who loved us. That means already mohan jitai kena ase, hara laga nai ho. Hoile mohan la focus te ki thake? Galti jaga te mohan sai. Mohan sabo la kot ase? Jisu te apni sabole shuru kuribi, sob to hoile Jisu para he ahibo laga ase. Hallelujah! Everything comes from Jesus. He is your source. Look to him. Tai ke sabi apnar. Tai ke sabi. Tai he kobo. Tai he dibo. Jite tai kobole shuru kuribo na, tai dibole shuru kuribo na, kunu bi rukhibo na paribo de. Jite tai apni ke kobole shuru kuribo, apni kotha manibo shuru kuribo na, hoise, apnar gari tu chulibole shuru hoi jabo. Eneka age jabo na, eneka age jabo, eneka age jabo. Yate prithibi laga kobi kunu laga shakti para bi rukhibo na paribo. Kile Jisu Krista he apni ke age loi kena jabo to. Hallelujah. Hoile mohan ki kore? Bisi bhag te mohan manu ke sai. Pastors ke sabo, leaders ke sabo, itu ke sabo, hen ke sabo, ten ke sabo, itu apostle, oh, itu prophet. Nai, nai, manu ke na sabi, Jisu ke sabi, apni la sob to Jisu te he ase, dusra te nai. Hallelujah! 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 Aji para apni Jisu ke sabole shuru kuribi. Nijor la jiban kote Jisu te ase to. If anyone is in Christ. Apni kote ase, Jisu te ase koise to. That mean apni Jisu te ase koile apni Jisu Krista ke sabo laga ase. Tai etu para koise to, hosa gas to moi ase, tumi khan to branch ase. Yadi kunba manu moi lo thakise koile tai fruits ulabo koise to. Wow, hallelujah. Apni Jisu te ase, hoile Jisu ke sai na nasai? Jisu para ki koise to, dwell with me. Moi logote thakibi. Moi logote birabi. Moi logote thakibi, moi logote birabi. Yadi moi logote thake na, moi logote bira nai koile tohan la jiban te fruits na thakibo koise, blessing na thakibo. Hoile tai lo thaki na biraise koile blessing to ene flow hobo laga ase. Hallelujah. Why? Because the source of blessing is with you. Hallelujah. Come on, church. High time hoise de. High time ase apni laga asol adhikar janibo laga. Apni kun ase jani kena eta na bijai ta laga jiban jabo laga ase de. Etu saal to hoile apna jiban te apni dusra ke na sabi, keval Jisu ke he sabi. Jisu ke sabi. Tai sab kuch ase. Tai sab thok to apni ke dibo. Tai ketia bi fail nokore. Tai ketia bi fail nokore. Tai pohila 2025 saal age te miracle kam kuri thakise bole, aji bi tai to kuri ase. Kile kali aji hodai din Jisu to ekta ase koise. Moi apni ke declare kuri ase, Jesus is faithful. Tai faithful ase. Tai kali bi korise, aji bi korise, aru kuri thakibo. Jita tok tai ahi kena mohan ke noloi jabo na, tai kam kuri thakibo la ase. Hallelujah. Moi apni la bare te najane, but moi to tabi na pura satisfied nai. Bishi sabo mon ase moi tala kam. Tala kam bishi sabo mon ase. I want to see the glory of God. Tala kam apni la jiban te sabo mon ase. Moi sabo mon ase, atma te apni uthi kena, dangor hoina, takra Isor pra apni enka cholai kena, itu khan sabo mon ase moi. I really want to see that. But it's all come down to the place where you have to know you are in Christ. Apni Jisu te ase janibi. Nijor ke Jisu te sabole shuru koribi. When you begin to see it, life becomes wonderful. Life becomes wonderful. Moi still learn kuri ase de. I'm still learning. I'm still learning. Moi ite hiki ase. Ore hiki hiki jabo moi. I want to be more close. Itu prithibi thaka laga, tala yojna, tala kam khan to khotom kurna jabole ase. Itu ase moi la kam. I want to finish the race God has given me with joy. Anand para, khushi para finish kuribo mon ase. Itu ase. Itu karne moi apni ke onurodh kuribo, request kuribo. Isor pra apni ke notun banai manu kena ase. Aji jai kena ghor te moi kobo homework dia nisna ase. School te pahile headmaster kurna ase, itu para ite bi olop headmaster la niyom to cholai ase moi apni khan ke. 2 Corinthians 5:17 la bachan to loi jai kena jani ase kena nai, pastor moi jane, likhibi, hoile bi. Likhi na loi jai kena, itu loi kena apni biswas para kobole shuru koribi. Galatians 3:26 la bachan loi jai kena apni sai kena biswas para kobole shuru, ghoshona koribole shuru koribi. Bible te ki koi, apni ki ghoshona koribo, itu nisna he apna jiban te hobole ase. Hallelujah! And in fact, do you know that one thing that jane najane? Prithibi la manu khan to Isor la bacha, kun asol Isor la bacha ase bisari ase. The world is searching for a true sons and daughter of God. Itu hosa Isor laga chukra chukri ta apni hoi na nohoi? Apni hoi na nohoi? Apni hoi koile kam para dikhibo to. Apna bhal kam khan dikhibo. Bible te ki koi? Let your light shine before man. Let your light so shine before man that they may see your good work and glorify God in heaven, koise to. Apna bhal kam to dikhibo koi ase to. Hallelujah. Itu bhal kam to apna thakor para nohoi de. Jisu Krista apni through para kuria laga to ase. Hallelujah. Tai kam kuribo. Tai kam kuribo. Itu jaga te apni ke loi jabo. Juntu jaga te apni hath rakhi na pray kora bimari khan bhal hobo. Itu bhal kam ase to. Hallelujah. Dukh te digdar te thaka manu ke jai kena apni prarthana kuri kena tahan ke encourage kuri na tahan la jiban ekta shanti pa to bhal kam ase to. Hallelujah. Itu kuribo laga ase moi khan. Itu sob to tita hobo jetia apni nijor ke Jisu Krista te sabi. Be faithful. Be faithful. Be faithful to Jesus. Amen.